Assalamu alaikum. Mezi mine watukufu, randzi Raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi yatulwa mfungeni. Ko yahamba, ko yarenda. Hauka hindri, ngamwandzao bo Wakomori. Wadjau tsena mengoni mwa wandru ikao wafungwa nyakati zinu, Ibrahim Malisidi ikao haka waziri wahe difa yahe ntsi yahatru. Ibrahim Mohamed Sidi wo itsena haka waziri wahe ze habari za ndani wakati yahe yezi ya Ahmed Abdallah Sambi. Ahmed Barwan wadjau tsena ikao nde mwandzishi jimla wahe parti Juwa, Docteur Shakur, na wadjau tsena Mahamoud Mohamed El Arif na Alphonse Mlanao. Ikao leo ngaridjo hundra ukaya wandru ikao walawa harumwa zila geôle, ho jimlifu wahawo ndo wandru wahe parti Juwa warengwa. Hauka hindri, Wakomori ngani mwambioni ukaya, eka leo ngapvo baadhwi ya wanadamu ikao ngwapvirao wamba ukaya wo karibu ne yezi ya raisi mzamani tsena, hauka eka e makamu raisi kwatsi, yapvo mdjo amba nange pvahe nge raisi sha mzamani Azali Assoumani. Nareke hudjuwa ndrongoo. Nyi wandru ikao nganyi karibu na Azali, mtsikiri ha mdabani. Ba ngamuamini uka kapvatsi mdzima harimwa wandru ikao ngwao karibu nahe yaka sarumaya no waswili harimwa yezi. Tsimwambiani ukaya mezi mine nge dingosi randzi Raisi Ahmed Abdallah Sambi ikao harumwa entsi yahatru, raisi mzamani, humhukumu ngapvo ndrongoo zindji ladhimu zitulwa ndziani. Haustehi handani nde ntsi yahatru. Nari tsimstehi. Sha nde yatsostehi ye ntsi yahatru. Leo tsirengwa hama nde mndru yahiba mbuzi, yende yadjihundre ho mahakama. Nguhukumulwa no lo ukao haka uhukumu yahibe mbuzi. Yo tsi haki kwezi watukufu, si ntsi ikao ngasina ufahari wahatru. Naristehi mbapvi iyo. Hoka haono zindji, hadjuwa zindji, ngena ndrongoo zindji. Ho hukumu mndru djoyi, pvahala Haute Cour de Justice, pvahala Cour de la République. E madzila yo mendji. Sha kayidjastahiki ze ndrongoo zifanyihe namna inu kwezi. Wananya wasa tsena ikao warengwa wafungwa, wadjitamka wamba kwatsira, na zine zo ndrongoo ikao ngazifanyishihao harimwa entsi yahatru. Ye waziri wahe ze habari za ndani harendeha ukaya katsina za ufanya, za husu wakazi, eka tsi ndo tsorenga wandru we wafunga. Ngamzidjuwao ndro ukaya nyumeni pvanu, makamu raisi Ahmed Djaffar haroha pvo ntsi dju, hambwa pvala hatrawa. Ye hadjo trawa yende nda? Ko kadjaka utsahwa, kadjafanya kosa. Ye yatrawa handani Azali Assoumani yende bwanda ho ambassade ya Farantsa. Wakati ka Wakomori wontsi piya waka wamhutadjia. Wakomori waka wamhutadjia yaonese wo usudja wahahe. No kadjazifanya bo Wakomori. Harinika uaminifu. Harambia ukaya ze mbwana zahahe ndo wana no ubure ulo harimwa entsi. Un jeune, un emploi. Yo nde slogan ikao haka uyamba bo Wakomori. Ye hafanya. Ho waswili, ina shababi yaka hazini hamtowa. Ilo ngasi dje, bo Wakomori. E mashababi wadja harimwa ze prison, ngwarengo iwafunga. Huka, ngamonao e matangazo yabalwa piya. Djana, Radio Ngazidja itulwa nkondo. Djapvo, ye siège yahe parti Juwa wadjau tsena yatulwa nkondo. Ye maandamano yafanywa harimwa entsi zahatru ngayo mendji ndrongoo. Ngani mwambioni kwezi watukufu. Hauka Marseille yafanyiha. Genève yafanyiha. Ngari mparaoni haina pvahanu ikao ngamdjihundrao bo Wakomori. Ye tarehi 22 yaho mwezi wa septembre, namonese ulemengu. Namonese ulemengu ukaya kamtsi radhi ne zipvirao harimwa entsi yahatru. Kamtsi radhi ne namna ikao o wakazi ngwasankadiwao. Ngani mwambioni watukufu, ye ntsi ya Komori yo yahatru hasontsi piya. Kayishina ukaitseya sha Azali Assoumani ndaino wahahe. Ye Komori kayina ukaya monarchie présidentielle ya Azali ne mwana hahe. Yo tsi kweli bo Wakomori. Ngani mwambioni tsena ukaya kayina humkinishiha leo Azali yadji kimu yambe ukaya nge raisi, sha ye ma vice-président kwatsi. Ndapvo ramvoti ndi, ko wala ritso wavoti ha ndrongo ndzima. Wa Komori. Nari aminiana. Nari narantsi ndingosi hwambilana ze ndrabo. Eka ridungana na manga rifanyo ndrazi yahusu yentsi, nari itimiza ho pvadzima. Apvo nge ngani mparoni. Haina mndru ulo kinyume neze ndrongo zifanyiwao wa Komori apvasa inu. Haina mndru ikao ngukozo neze zifanyiwao wa Komori leo. Eka ngamdjihundrao ho mdjini Marseille. Eka ngamdjihundrao ho mdjini Paris. Eka ngamdjihundrao ho mdjini Mutsamudu. Eka ngamdjihundrao ho mdjini Moroni. Eka ngamdjihundrao ho mdjini Saint-Denis de la Réunion. Madjengao harimwa yentsi ya Madagascar. Namuonese ndrongoo utukivu. Ukaya ye Komori ila yahatru hasontsi pia. Ye maandamano ya Marseille ngayidjo fanyishiha oharimwa yentsi ya Canebière. Randzi ndapvo sayane. Iho Saint-Denis de la Réunion wadjau tsena. Ili rionese utukivu. Mwono. Baadhwi ya madhwamana wa Union Africaine ikao wadja pvontsi dju hatru. Kwataka udja warendra zi ye namna ikao nde ye maesha madziro yaliyo pvontsi dju. Sha nde yahusu ye siasa. Ndini ridjo kaa pvadzima riunde ntsi yahatru watukufu. Ndini ridjo kantsi harimwa la tabu. Rambe ye maudu yahe mwana Mkomori. Haizo, nganimwambioni, maesha mema ini pvanu ikao ngamdjihundrao. Na yenshi ye Komori ya upvadzima, na yenshi ye Komori ya usawa, na yenshi ye Komori ha amani na salama. Marahaba mendji. Tsidjuha na asubuhi leo, mengoni mwe maringine, mi nazitsiono masarumaya na walimadji. Ngamwendo ndahuka maradhi neze bunduki ne masoha. Fiki za mbeberu mzo.